ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่การบรรยายสรุปข้อมูลของบริษัท TPIPL จำกัดมหาชนนะครับก่อนอื่นผมขอแนะนำผู้บรรยายสรุปข้อมูลในวันนี้นะครับคุณมาเรียเบรนดาโลเปสนะครับเป็น VP ทางด้าน Corporate Relations นะครับส่วนผมนะครับประเสริฐอิทธิเมคินนะครับเป็น SVP ทางด้านการเงิน Finance นะฮะจะร่วมเข้าตอบคำถามจากทางบ้านด้วยนะครับต่อไปนะฮะขอให้มอบให้คุณมาเรียเป็นคนพรีเซนต์ข้อมูลนะครับเชิญครับคุณมาเรียGood morning, everyone, and thank you for joining us in this Opportunity Day update on the company's operations and performance in 2023. In the ESG related and corporate governance, one of our best achievements was getting the AA rating, ESG rating, and achieving the 5-star corporate governance designation from the Independent Board of Directors. This presentation is divided into 3 parts: the background, financial and outlook, and then sustainability. It's the same as before, except with the addition of the E&T Renewable Energy, which is a joint venture with Oppday, and this company is created to invest in renewable energy such as solar and wind. In terms of our assets and features, the bigger change is in the energy and utilities. We still have 440 megawatt capacity, but in terms of capacity that is run by MSW, it is now 250 megawatt as we completed the modification of TG7. And we now have 150 megawatt remaining for coal-fired power plant, and this is under modification, divided into 3 phases, completing phase 1, 2, and 3 completing between 24 and 25. So by 2026, TPIPL power will be fossil-free 100%. Then we also have MSW power projects in the provinces, one in Songkhla and another one in Korat, and they will COD sometime. Oh, sorry, this is 2026. And then we have the solar farm and the wind farm, and that will COD by the end of this year. And other assets of TPIPL is about the group, about 15,000 rai of land in strategic location. 10,000 of that, is in China. And then with this size of land, we can accommodate up to 4,000 megawatt of solar farms. We also have 2 new projects that we just won the bid in Bogdahan and in Korat number 2. We will update you on the development next time. Our product is the same, but if you look at this, the group of healthcare closely, we have canceled the production of the energy drink because the market has become very competitive. And in the cement product, we still use the same picture, but about 20 to 30% of these are already what we call green cement, which has a lower clinker content and so lower carbon emission. Yeah, this is our green cement and building products. It starts with a Portland cement, and then the mixture is changed according to use and according to the target reduction in carbon. And this is, by the way, certified by TGO, so we can only put this label when we get the certificate. And the certification is valid for 2 years. One of the new things that we bring into the market last year was this reinforced fiber cement, which we received patent from the US. And this is a very high quality product that could be very useful for renovation of old condo units and buildings and houses.
characteristic of this one is it's very lightweight and it's easy for everybody, including women, to install. And it is tolerant to humidity, so it doesn't go rotten. And it is tolerant to termites and insects, so it doesn't get eaten by especially termites. And it's inflammable, so it doesn't burn very easily. And very easy to work with. And also it doesn't produce a lot of dust. So it's not very dangerous to the one working in this kind of quasi-wood product. In terms of comparative EBITDA margin, we are actually quite better compared to our peers. In the fourth quarter, okay, our EBITDA on our construction material dropped from third quarter, but relative to Siam's, the biggest player, we are still around the same range. The one that saw massive improvement at the second largest producer in terms of overall capacity. But in the petrochemical side, we definitely are doing better, even as we know that the price and the spread of the product were down significantly Q on Q. We are still ahead of the other kinds of producers that are in the stock market. That said, these advantages in terms of EBITDA margin is not captured by our market valuation. As you can see, we are trading on high mid-single digit PE compared to the double-digit PE of our closest peers in the building material. And even in the power, we are trading in single-digit PE compared to the high double-digit PE of the larger operators. In terms of yield, we stand better than the others. We offer about 6% yield, while others are just about 3%, probably excluding Siam City Cement. So in terms of performance, our sales was 42.8 billion baht. This is down 11% year on year. If you recall, at the beginning of last year, we guided sales of about 50 billion baht, but we couldn't achieve that because of the significant drop in the sales of the specialty polymers. In terms of EBITDA, we only achieved about 10.6 billion. At the beginning of the year, we were shooting for 13 billion. And again, the reason why we couldn't achieve that was primarily because of the drop in the EBITDA of the specialty polymer division. And there was also a slight drop in the EBITDA on construction materials, and that is related mostly to the clinker. And also there was a price competition sometime in the fourth quarter. So to recap, our sales dropped 11%, but our EBITDA was down 25%. You can see the faster drop in the EBITDA of 25% is a reflection of the fact that this is a very high operating leverage business. Argue that if the cost and revenue goes higher, we could also reverse our EBITDA faster. As I mentioned, it's a polymer division in last year's performance. And then the marginal growth in the sales of construction materials was watered down by the low volume in clinker exports. In terms of margin, you can see construction materials still very volatile in characteristic, and we achieved 9% by the fourth quarter. And our average over the last, since 2020 is 11%. So we are tracking lower than our long-term average. In terms of specialty polymer, we only managed to have 15% EBITDA margin, way lower than the average since 2020 at 32%. But I would like to say that the average since 2020 was exaggerated by the very good margins in 2021 and 2022. But we still hope that we can improve the margins going forward once the
conversion industry behind EVA, operating rates will be improving. In terms of energy and utilities, this was our star performer last year with the EBITDA margin of 61%. By the way, this is on group basis. This would be a different number you will see if you look at the standalone accounts of TPIPL Power. So the overall group, despite low margins in construction material and specialty, the overall group managed to come up with a 21% EBITDA margin. So why was power good last year? It's basically because of the higher operating rate, except for the third quarter. In the fourth quarter, it bounced significantly, and we achieved operating rate at around 60%. And we are only 7% lower than the high water mark in terms of power production, which was 615 million units and 65% utilization rate. And the better EBITDA was achieved despite the fact that the selling price of the electricity was lower. It was lower because of the drop in the other in 2023, full year contribution of the other, no? Because in 2022, two projects got the expired other in the beginning and in the middle of the year. And this is our financial position. You can see our gross interest-bearing debt at 85 billion, but you can also see that our cash and cash equivalent is at around 21 billion. So the big part of the increase of this debt is because of our conservative view on the financial conditions in 2024. So as before, we say we are on a negative carry at this point in time. Our rating, we got an upgrade at the beginning of the year and last year, and then that rating has been maintained in this year's major review. We are still A-, and our funding cost is slightly under 4%. Our work, not only we are sitting on a high cash and cash equivalents, but our working capital cycle is also quite long. Many reasons for this. One is that we have a significant clinker inventory, but another part is because we have a lot of machinery spare parts and equipment parts because of our ongoing modification, both in some of the cement facilities and also in the TPIPL Power. So this is the price trends in 2023. We had a slight drop in the cement products price in the fourth quarter. By the way, we do not give individual prices of specific cement products because we have three big ones. So this is the average, no? While we were dropping, we are still better than 2022. So this probably, hopefully, this will be a newer trend for us, whereby the price will be resilient. In terms of building materials, we are pretty stable here, probably because we do not have much competition. Oh, by the way, this does not include clinker. No? This is just domestic cement products. Our specialty chemicals, as you can see, it collapsed in the fourth quarter of last year and already approaching the average of 2020. We wait and see whether we can see a recovery going forward. Currently, the spread is improving, but very marginally. We have another product inside the specialty chemical division, and that is nitrate, and that has been holding up very well for us, still benefiting from the lingering effect of the Ukraine-Russia war disrupting the fertilizer market. And power, here we go. It's been lower, as mentioned earlier, and this has more to do with the 2023. And also, during 2023, we had drop in the FT tariff, so that's why. On our MSW, you can see that it is still holding up well, but it's our objective to bring this down lower by improving our processes and handling of waste.
Other price trends, here's the picture of the coal, but note that this is 4,000 kcal, and you can see that it's trying to recover, but it cannot hold the momentum. So probably coal prices will be around this area. Would like to say that for us, we have significant, or not significant, but a good amount of inventory. Critical to the FT is what's going on with the natural gas price in Europe, and it's been falling, so we could not hope for a rising FT horizon. On the real sector side, variables to watch is private construction, and this you can see in terms of the pre-sales of this residential property. For the whole year, it only grew 1%. In the total of these 10 companies. The larger ones in terms of growth in pre-sales are Anhan, LPN, and Ori. These are all smaller and middle-end projects, so probably building material consumption is not going to be very high. In terms of construction, you can see that CK and Sinothai, these are the biggest contractors. They didn't really sign big projects in 2023, so we cannot expect construction demand from public construction for building materials to be high. But CK is rolling out a hydropower project in Laos, so that probably can be a market for Thailand as well. And whatever public construction were signed in 2023, most of them went to Sinothai Engineering. But as you can see, these are gross values, right? And it will be implemented over a period of years. So not really something that we can talk about in a big way. Now, what are in terms of export? Because export last year was very difficult. There was dumping from Vietnam. And so prices most of the time were not attractive for us. So we were not pushing volumes. So what we are hoping for is the reconstruction demand in Dubai. And the budget is 30 billion. There is also a seawall project in Jakarta. And the budget is about $50 to $60 billion. Then there is the Build Better More program in the Philippines, and the budget is $16 billion. And then the cement demand for 2024 globally is expected to grow by 4%. Okay, so we hope to tap the export market for 2024, hopefully, because this is not a market we can control. And in terms of manufacturing, which is relevant to our plastic specialty polymer, you can see that the demand for solar power is the operating rate for companies producing solar power is improving, but not really in a dramatic way like last year. And the hot milk is steady, but this is a small ratio for our product portfolio. And the volatile picture is seen in the footwear manufacturing in China. The interesting thing is that in India, which is another big consumer of EVA for footwear, the footwear industry for the unorganized market is improving and getting stronger in terms of indicative utilization rate. So hopefully this one and the gradual recovery of PV will underpin the recovery in the EVA price. When you look at the overall picture though, it's not something that we can get excited about because okay, the Eurozone is improving, but it's still below the expansionary line. As well as the US. China is the biggest labor market for us, and the PMI is still very weak. This is the EVA. As you can see, the spread is already above the what you call the ideal, the break-even point, and it's, hopefully this trend can continue. But you can see here the best spread was last year, right?
and you match it with what happened to the operating rates of the various converting industries in China and in India, then you can see what could be the reason for the spread to increase significantly and revisit the high level in 2023. So these are just another graphic presentation on what is going on with the raw material and the derivatives. What do we do then? Because there's a lot of competition, there's a lot of uncertainty. What we will try to achieve is that we will, within the EVA and high value added EVA, we will try to move more into what we call high EVA of HBA of EVA. So in 2023, this is about 10% off, and we hope to achieve 20% off the HBA, that what we can call as high HBA. And because of this shift, you can also see a change in our operating rate now, because once you move to a higher level of HBA, you have to sacrifice some of the plant capacity, because it logically it is a little bit more difficult to produce. And hopefully this way we can insulate our margins and even probably drive our margins more if the core HBA EVA spread that I showed you before is going to continue its upward movement. So our Capex guidance for this year. Okay. In terms of EBITDA first, our EBITDA, as you recall, was 10.5 billion in 2023, and we hope to achieve 11.3 billion in 2024. And most of this, based on our internal assumptions, are predicated by cost savings, not much on the pricing of products. Our Capex guidance is 6.3 billion. If you recall, this was 5.4 billion last year. The reason for this is we have new projects, right? We have the small power plants. And based on our projects in the pipeline, our Capex requirement will drop significantly in 2025 to 3.7 billion. What is the meaning of this? The meaning of this is we can probably become more comfortable on the financial condition. So we will not be sitting so much on cash and cash equivalent, and we will use it to repay our debt. In terms of ESG, before I showed you a table that itemized where we are making improvement, right? But I don't show that in this time because we are still preparing our sustainability report. But just highlighting that in TPIPL in power, we have 1.2 million TVER units under processing, and in terms of renewable energy certificates, we have 2.5 million units already. These we call soft hidden assets because we are not selling them into the market yet. But once the market is ready, we can definitely monetize this. And this is the same picture. When we complete our modifications and expansion, we will be able to reduce MSW at a rate of 5.2 million tons, and that converts into 12 million tons of carbon equivalent. And by 2026, we will be zero fossil free, and with a higher capacity of 563 megawatt, up from 440. And this is just a picture of how is carbon price doing in the European market. So in terms of products, just quickly, this is our green, the basis of our green building products. It really starts with the clinker. And how do we reduce coal in a clinker? We reduce the clinker ratio. In our clinker production, we substitute coal with MSW and industrial waste. We recycle. We go for efficiency improvement. We move towards EV in our dump trucks.
And then we are also using conveyor belt where applicable to move our limestone to the factory. And then we use our byproducts into a substitution of raw materials. So, like for example, when we burn garbage, there is fly ash. So the fly ash we produce there will be pumped into our into our cement material. So this is our calciner, and this is the kind of MSW that is ready to be used to burn the limestone and make the clinker. And this is our recycling of limestone scrap, because limestone doesn't come in one size, and some of them cannot be used by our clinker easily. So we treat them further, and then it can become smaller and it can be used to clinker. So previously we used to throw this back into the environment. Now we process it. And this is our dump trucks. We are on EV now for our mining trucks. And important to discuss, or not discuss, but mention once more that our court case is still pending at the Supreme Court for consideration. And if the ruling is not in our favor, we have two options. One is to return the rocks into the location. That is 47.9 million tons in total, or pay the fine, which is 6.3 billion baht. And if we pay the fine, this is equivalent to 34 satang, and our book value is 3.41. So still very small, especially relative to our share price, which is 1.44. And these are our ASD validation of our ASG and BCG efforts. We invest on this. We put effort in this. We bid. We send our achievements there and assess. So, and this is just one way for us to know that what we are doing is in line with global best practice, and that we are not just doing for the sake of doing. So this is something that is a part of the corporate branding, but it also really just to validate our ESG efforts. And that ends my presentation. We can move to the Q&A, and Compressor will handle. ขอบคุณครับ Thank you คุณหมายเลข17 นาทีนะครับวันนี้ก็มีเวลาให้ผมพูดเยอะนิดนึงผมก็จะขออนุญาตเดี๋ยวนะมีเทคนิคนิดนึงขึ้นไหมขึ้นไหมไม่เป็นไรครับมันไม่มีภาพโชว์ใช่ไหมครับผมไม่ปรับเป็นไรอยากไปเสียเวลาถ้าเกิดแชทก่อนพูดไปก่อนไหมไม่มีภาพดูนะคือไม่ได้ยินเสียงเดี๋ยวลองแก้ไปนะพอดีมันมีปัญหาเรื่องภาพนิดนึงแต่ว่าผมขออนุญาตเพราะว่าของผมไม่ต้องใช้สไลด์ presentation นะครับตามขอแรปอัพนิดนึงว่าปีที่แล้วนะครับเรามีผลประกอบการเนี่ยมีรายได้รวมประมาณ 45,000 ล้านนะครับมี EBITDA ประมาณ 10,000 ล้านเศษๆนะฮะครับเรามองว่าในปี 2024 เนี่ยเป็นปีที่ท้าทายนะครับธุรกิจซีเมนต์เนี่ยมันจะเติบโตตาม GDP ของประเทศที่เติบโตนะครับเรามองว่าประเทศเราเนี่ยจะมี GDP เติบโตปี 2024 เนี่ยประมาณ 2.8 ถึง 3.2% ในกรณีที่ไม่มีโครงการ Digital Wallet แล้วก็โตประมาณ 3.2 ถึง 3.6% กรณีที่มีโครงการ Digital Wallet เกิดขึ้นนะครับการเติบโตของธุรกิจซีเมนต์เนี่ยก็จะปริมาณการใช้ซีเมนต์เนี่ยจะเติบโตตาม GDP ของประเทศที่เติบโตขึ้นเพราะนั้นในกลุ่มจะมองว่าการเติบโตของการใช้ซีเมนต์ในประเทศเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับ 3-5% ปี
ปีนี้นะครับส่วนใหญ่เรามองว่าจะเป็นการเติบโตในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2024 นี้นะฮะตัวแปรที่เกี่ยวข้องก็เป็นพวกโครงการขนาดใหญ่ตามนโยบายของรัฐที่มีความชัดเจนแล้วนะครับเช่นโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3 สนามบินนะครับโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพโคราชนะครับสนามบินอุตภเปานี้เป็นต้นนะฮะและนอกจากนี้ก็ยังมีโครงการขนาดใหญ่ตามนโยบายของภาครัฐซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาโครงการรถไฟสีส้มทางด้านตะวันตกนะครับทางด่วนจตุโชคลำลูกกาส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสีแดงรังสิตธรรมศาสตร์อย่างนี้เป็นต้นนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการอนุมัติการเบิกจ่ายงบประมาณของภาครัฐในปี 2023-2024 ที่ล่าช้านะครับส่งผลให้มีความล่าช้าในการเบิกจ่ายงบประมาณ6 เดือนอันนี้ก็จะมีผลต่อการเติบโตของการบริโภคปูนซีเมนต์ในประเทศนะครับต่อไปก็เป็นเรื่องของนโยบาย Digital Wallet ซึ่งก็จะมีผลต่อการใช้ทุนอย่างแน่นอนครับนอกจากนี้นะครับเรื่องของนโยบายอัตราดอกเบี้ยในปี 2024 นี้ก็จะมีผลอย่างยิ่งต่อนะฮะความต้องการการลงทุนของภาคเอกชนนะครับซึ่งจะทำให้นโยบายนี้จะทำให้เห็นภาพการเติบโตของปี 2024 ชัดขึ้นโดยเฉพาะอย่างในส่วนของภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับผมจะพูดต่อไปซึ่งส่วนหนึ่งก็จะเป็นการตอบคำถามที่ถามมาด้วยนะครับปริมาณคำถามนะครับปริมาณการขายปูนซีเมนต์ในประเทศในไตรมาส 4 ของปี 66 เนี่ยไม่ทราบว่ามีประมาณเท่าไหร่นะประมาณ 2.3 ล้านตันปีที่แล้วปี2023 นะครับปี 66 เนี่ยเราขายปูนในประเทศแล้วก็เอ็กซ์พอร์ต 11.2 ล้านตันนะครับในประเทศประมาณ 9 ล้านตันครับครับคำถามต่อไปนะครับในภาวะที่งบประมาณภาครัฐออกล่าช้าอันนี้พูดไปแล้วนะฮะกระทบต่อภาวะการแข่งขันอย่างไรนะครับตอบไปแล้วว่าก็กระทบเป็นปัจจัยตัวแปรที่จะเกี่ยวกับการเติบโตของการบริโภคปูนซีเมนต์ในประเทศด้วยนะครับคำถามต่อไปข้อ 4 นะครับปัจจุบันมีการใช้กำลังการผลิตปูนซีเมนต์กี่เปอร์เซ็นต์เรามีนโยบายใช้กำลังการผลิตนะฮะสคริงเกอร์ก่อนเนี่ยให้มากที่สุดก็คือประมาณ 90% ขึ้นไปนะครับส่วนที่เหลือก็นำมาผลิตเป็นปูนซีเมนต์แล้วก็ขายในรูปของคลิงเกอร์เอ็กซ์พอร์ตนะครับโพลีนสามารถเก็บสต็อกได้สูงสุดกี่ตันน่าจะหมายถึงสต็อกคลิงเกอร์นะครับอันนี้เราสามารถเก็บสต็อกได้คลิงเกอร์ได้หลายล้านตันนะครับ 2-3 ล้านตันเราก็สามารถเก็บได้ปัจจุบันมีสต็อกเท่าไหร่นะครับก็เรามีสต็อกคลิงเกอร์อยู่ประมาณ 2 ล้านตันบวกลบนะครับผลการดำเนินงานของธุรกิจก่อสร้างอื่นเป็นยังไงบ้างครับอันนี้น่าจะหมายถึงเช่นไฟเบอร์ซีเมนต์อิฐมวลเบาอะไรต่างๆนะเฉพาะไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยเราปีที่แล้วเราน่าจะมี EBITDA อยู่ประมาณสัก300 ล้านนะครับแต่ผมดูนิดนึงนะประมาณ300 ล้านประมาณ300 ล้านครับปีนี้เราก็มองว่าEBITDA ตัวนี้น่าจะโตสักประมาณ 10-15% ต่อไปทิศทางธุรกิจ Specialty Chemical น่าพูดถึงในปี 67 เป็นยังไงนะครับในแง่ของวอลลุ่มและสเปรดตะกี้คุณมาเรียก็พูดไปว่าสเปรดก็ยังมีแนวโน้มที่จะเมนเทนแล้วก็ปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยนะฮะในปี 67 นี้แต่แน่นอนเราก็มองว่าตัว EBITDA โดยรวมของ Specialty นี่ก็ในปี 2024 เนี่ยจะดรอปลงเมื่อเทียบกับปี 2023 นะครับ Mary, you want to add something? Yeah, it's okay. ต่อไปนะครับ New Supply ของ EVA ในภูมิภาคจะออกมาเท่าใดและ PPL มีแผนงานอย่างไรที่จะเพิ่มกำไรให้ธุรกิจ Specialty Chemical อันนี้เราคิดว่าตอบไปแล้วนะครับว่า
เราเน้นที่เป็น HVA EVA ครับ High Value EVA นะครับมีเวลาเหลือผมจะขออนุญาตพูดในส่วนของ cost saving ของบริษัทนิดหนึ่งนะครับในปีซึ่งเป็นคำถามอยู่ด้วยในปี2023เนี่ยในส่วนโรงปูนเนี่ยเราสามารถใช้เชื้อเพลิงขยะมาแทนถ่านหินได้ประมาณ13% ของความร้อนที่เดิมต้องใช้จากถ่านหินเราก็ใช้เชื้อเพลิงขยะแทนได้นะครับซึ่งตรงนี้เราเอาเชื้อเพลิงขยะไปแทนถ่านหินได้ประมาณ 200,000 กว่าตันในปี 2023 นะครับส่งผลให้มีเซฟวิ่งจากตรงนี้ประมาณ400 กว่าล้านนะครับและนอกจากนี้เนี่ยยังมีการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตหมายความว่าสามารถที่จะลดการใช้ถ่านหินต่อตันคลิงเกอร์ได้นะครับส่งผลให้มีการเซฟวิ่งจากตรงนี้อีก200 กว่าล้านเพราะฉะนั้นปีที่แล้วเนี่ยมีคอสเซฟวิ่งจากส่วนนี้ประมาณ600 กว่าล้านแล้วก็มีส่วนของ Repair Maintenance อีกประมาณ200 ล้านเพราะฉะนั้นเราเซฟประมาณ800 ล้านในปี 2023 นะครับโครงการ TPIPL ที่บริษัทได้ลงทุนทำเนี่ยมีเป้าหมายในการใช้เชื้อเพลิงขยะมาแทนถ่านหินเนี่ยให้ได้ถึง 25% นะครับซึ่งกรณีที่เราสามารถดำเนินการตามเป้านะครับซึ่งปีนี้target อยู่ที่ 25% เพราะว่าปีแล้วเนี่ยมันไม่เต็มปีถ้าเราสามารถเซฟได้ถึงระดับ 25% เนี่ย cost saving ตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ 1,600 ล้านบาทต่อปีนะครับจาก1,000 ล้านต่อไปอยากจะพูดนิดนึงในส่วนของธุรกิจโรงไฟฟ้านะครับในส่วนโรงไฟฟ้าเนี่ยในปี 2023 ที่ผ่านมานะครับเราสามารถขายไฟได้เพิ่มขึ้นนะครับโดยมีปริมาณขายไฟรวมเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 1,600 กว่าล้านหน่วยขึ้นไปเป็น 1,900 กว่าล้านหน่วยนะฮะหรือเพิ่มขึ้นประมาณ 14% โดยที่ปริมาณไฟฟ้าที่ขายให้TPIPLเนี่ยเพิ่มขึ้น 56% ปริมาณไฟฟ้าที่ขายให้ทาง EGAT เนี่ยอยู่ในระดับเดิมนะครับโดยมีต้นทุนเชื้อเพลิงเนี่ยลดลงนะครับบริษัทสามารถใช้ถ่านหินใช้เชื้อเพลิงขยะนะครับไปแทนถ่านหินในโรงไฟฟ้า TG7 ได้แล้วก็ส่วนใหญ่ไปใช้ในแทนหินใน TG8 ได้ด้วยประมาณเราใช้ RDF เนี่ยแทนถ่านเนี่ยประมาณ 379,000 ตันนะครับซึ่งส่งผลให้เกิดการเซฟวิ่งจากการใช้เชื้อเพลิงขยะไปแทนถ่านหินเนี่ยในปี 2023 เนี่ย623 ล้านนะฮะเราใช้ขยะไปแทนถ่านหินเนี่ย3 แสนกว่าตันนะครับต่อไปในปี 2024 เนี่ยเรามีเป้าหมายที่จะทดแทนถ่านหินเพิ่มเติมนะครับจนกระทั่งในปี 2025 เนี่ยหลังจากเรา modify boiler ของ TG8 เสร็จนะครับเราจะเป็น coal free บริษัท Power จะเป็น coal free แล้วก็จากการใช้เชื้อเพลิงขยะไปแทนถ่านหินเนี่ยประมาณ1,000,000 กว่าตันนะครับจะขอให้เกิด cost saving ตรงนี้ประมาณ 2,000 ล้านบวกลบนะฮะซึ่งก็คือ EBITDA ที่เพิ่มขึ้นของ Power ครับในแง่ของราคาขายไฟฟ้าเนี่ยมองว่าในปี 2024 เนี่ย FT จะลดลงแล้วก็จะปรับขึ้นอีกทีในปี 2025 นะครับเวลาเราคิด cost saving เนี่ยเราคำนวณบนโคต้นทุนโคประมาณ 2,700 บาทนะครับแล้วก็ต้นทุน F cost เนี่ยประมาณ710 บาทอันนี้ ratio ของการใช้ RDF ต่อโคเนี่ยประมาณ 1.5 เท่านะครับแปลว่า RDF 1.5 เท่าจะแทนถ่านหินได้ 1.5 ตันนะครับจะแทนถ่านหินได้1 ตันนะครับเมื่อสักครู่ได้มีการพูดเรื่อง Capex นะครับ 6,300 ล้านโดยคุณมาเรียเนี่ยเราจ่ายไปแล้วเป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนที่เหลือของปีเนี่ยจะเหลืออยู่ประมาณ 5,700 ล้านเราจ่ายไปแล้วประมาณ600 ล้านนะครับบริษัทใน
ทางด้านการเงินเนี่ยบริษัทก็ยังมีนโยบายในการออกหุ้นกู้เพื่อจะเป็นแหล่งเงินทุนสำหรับโครงการการลงทุนหรือการrefinance หุ้นกู้ที่จะครบกำหนดชำระนะครับในส่วนของนโยบายทางการเงินเนี่ยปัจจุบันนี้เราจะมี net interest bearing debt to equities อยู่ที่ประมาณ 1.5 เท่านะครับโดยมี net debt to EBITDA อยู่ที่ประมาณ6 เท่าน้อยกว่า6 เท่านะครับบริษัทก็ยังมีนโยบายในการจ่ายปันผลอย่างสม่ำเสมอนะฮะโดยพิจารณาการจ่ายเงินปันผลให้ dividend yield เนี่ยเหมาะสมกับราคาหุ้นที่เทรดในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ราคายุติธรรมของบริษัทด้วยนะฮะเรื่องของการบริหารสภาพคล่องของกลุ่มโพลีนเนี่ยเนื่องจากปัจจุบันสถานการณ์เศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยยังมีความไม่แน่นอนสูงบริษัทจึงมีนโยบายในการเพิ่มสภาพคล่องให้อยู่ในระดับสูงตามที่คุณมาเรียพูดไปแล้วนะฮะเรามีเงินสดสภาพคล่องประมาณ 20,000 ล้านมี interest bank debt ประมาณ 85,000 ล้านนะครับเพราะฉะนั้น net debt ก็อยู่ที่ประมาณ 64,000 กว่าล้านนะครับเงินที่เราได้มาสำรองเป็นสภาพคล่องเนี่ยเราก็มีนโยบายนำไปลงทุนนะครับเพื่อให้ได้ผลตอบแทนนะครับที่สูงครับเงินส่วนนี้เนี่ยเราจะแมทการลงทุนเพื่อให้ไปใช้ในการชำระหุ้นกู้หรือค่าใช้จ่ายทางการเงินที่จะครบถึงกำหนดชำระภายใน1 ปีเพราะฉะนั้นเรามีการมองล่วงหน้าเป็นปีนะครับในการชำระค่าใช้จ่ายทางการเงินหรือภาระทางการเงินหุ้นกู้ที่ครบกำหนดชำระนะครับเราไปลงทุนในแง่ในรูปแบบของตั๋วเงินตัวแลกเงิน CD นะครับ FDR แล้วก็หน่วยลงทุนเป็นต้นครับนอกจากนี้บริษัทยังมีวงเงินจากธนาคารพาณิชย์นะครับในกลุ่มนี้อีกประมาณ 4,800 ล้านเพราะฉะนั้นสภาพคล่องของบริษัทก็อยู่ในระดับที่สูงมากแล้วก็มีการ planning การใช้เงินล่วงหน้าเป็นปีล่วงหน้านะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆของโพลีนนะครับโดยรวมก็จะมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของคดีความซึ่งคุณมาเรียก็พูดไปแล้วว่าอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลฎีกานะครับนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของการนำเสนอข้อมูลในวันนี้นะฮะก็ครบถ้วนนะครับต้องขอบคุณนักลงทุนที่ให้ความสนใจในการนำเสนอข้อมูลของบริษัทTPIPLสำหรับผลประกอบการประจำปี 2023 หรือ 256 ที่ผ่านมาผมนะครับแล้วก็คุณมาเรียขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะครับแล้วก็ขอจบการนำเสนอข้อมูลวันนี้เท่านี้นะครับขอบพระคุณครับ Thank you. นี่เป็นผลลัพธ์